Assalamualaikum guys, jumpa lagi kita guys. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel Husband Wife Channel. Juga pada youtuber-youtuber yang lain, teruskan berkarya guys. Hello guys, apa kabar kamu situ? Oke juga? Begini pak guys, aku mau cerita pasal warisan. Kamu tahu apa itu warisan? Pembuyuk pak itu apa yang warisan sudah buyuk sama kita. First, kamu masih ingat pasal itu BTN? Mestilah kamu masih ingat, sebab benda itulah yang buat kita betul-betul rasa kena buyuk. Apalagi student, kononlah manifesto dorang yang mau mansuhkan PTN, tapi mana? Sudah menang? Buyuk bah. Yang kedua, kau masih ingat lagi pasal manifesto dorang kononnya lah dorang mau kurangkan harga minyak sampai RM1.50? Tiada bah, kena buyuk bah kita. Yang ketiga tuh, baru-baru juga terjadi kan? Kononnya dorang mau bagi kita bantuan COVID-19 RM300. Suruh isi itu, isi ini, tapi sampai sekarang tiada masuk pun tuh duit. Takkah kita kena buyuk tuh? BRIM, ada dong bagi? Tiada. PH Warisan juga kononnya mahu menubuhkan RCI untuk MARA, Felda, tabung haji dan lain-lain. Tapi tidak ada. Buyuk. PH Warisan juga mahu mewujudkan skim peduli sihat bernilai RM500 untuk golongan B40. Tapi tidak ada. Buyuk juga. Ini lagi pasal. Saya mau buat reaction sedikit lah, bukan reaction apa, mau bagi pendapat sedikit lah. Ini pun saya punya pendapat, ini pun kira saya copy paste juga daripada grup-grup sibuk pasal yang PRN baru-baru nih, PRU 14 yang lepas. Bila sudah masa campaign, orang sibuk lah berkampanye sana, berkampanye sini. Satu kampung pun boleh jadi pecah 4 begitu contohnya lah. Mau dapatkan satu orang YB yang kita beli harap untuk satu tempat, satu kampung. Memang begitulah adat dia. Kau kena undi dia, kau kena pilih dia. Tapi yang masalahnya, masa campaign kau sibuk berkampanye, mau pilih itu, mau pilih nih. Nanti sampai masa mengundi berkampanye itu ditabur janji-janji manis guys. Itu orang sedia semua sudah maklum. Tapi sebenarnya belakang-belakang yang beli beras di rumah siapa sendiri, yang masak di rumah siapa sendiri. Memanglah bukannya tugas YB itu kan. Kalau tugas YB semua dibuat begitu, memang gila lah. Oke, ini saya mau baca sedikit lah pesanannya. Saya baca dari grup. Bagi aku pendapat dia ini ngam juga lah. Di sini dia pesanan, saya baca saja. Yang sedang berkecimpung dalam politik, sama ada secara ikutan, tanggung jawab atau serius. Khususnya yang tersangat-sangat fanatik, Yang fanatik ini yang sepatutnya politik ini politik lah kan. Tapi ada yang sampai kis berpukul. Gara-gara dia tidak sokong ini dan dekot, itulah berpukul. Itulah namanya fanatik. Kemenangan atau kekalahan itu milik ahli politik. Artian kita tanda sana, tanda sini. Dorang yang menang, dorang yang kalah, dorang menang, itu milik dorang. Itu bukan milik kita. Kita semua yang sokong doa kasih naik dorang. Kehidupan mereka yang akan berubah, bukan kehidupan kita. Apa yang milik kita ialah keluarga, sahabat, dan jiran-jiran kita. Jadi apa saja keputusan jangan abaikan mereka semua. Tapi kebanyakan kadang-kadang dalam satu keluarga, bila sudah mulai campaign, ada ikut BN contohnya lah, ada ikut warisan, ada ikut apa bebas. Itu sebenarnya kira saat dia politik nih, dia mempengaruhi itu semua. Tapi kita tidak boleh abaikan mereka. Kalian pati tapi adik-beradik. Yang paling penting adik-beradik itu. Yang pati itu ialah dia cuma pemerintah saja. Jadi kalau politik itu kita tidak boleh kaitkan dengan kita punya keluarga lah, hubungan persaudaraan kita. Doa semoga kita hanya tumpang gembira dan dapat pemimpin yang dirahmati. Itu yang paling penting. Contohnya siapa sokong warisan, BN, Bersatu, PCS, PN, BBS, USNO, dan lain-lain atas keyakinan dia, maka sokonglah. Itu asas demokrasi. Jangan doakan kematian. Ini selalu banyak orang yang saya dengar lah, jelas-jelas. Kadang-kadang saya pun kalau masa geram pernah jual lah cakap begitu, tapi tidak simpan dalam hati lah.
Jangan doakan kematian, jangan kutuk, jangan caci, jangan maki, jangan fitnah. Saya ada caci kata adik. Kalau ada saya minta maaf lah. Lepas itu raikan perbezaan, eratkan persaudaraan. Kawan tetap kawan itu pasti, tapi lawan tetap lawan, hanya sokong politik. Cuma sokong tu politik saja guys. Tidak payahlah kau mau berpukul macam Dato lah tu gambar betul kah, hendak kah? Ada kes ni yang sampai cedera, masuk hospital gara-gara masa berkempen untuk masukong. Kita sakit siapa yang datang ziarah? Ialah bukan YB. Kita mati siapa yang datang ziarah? Bukan YB. Solat jenazah dan antar ke kubur siapa? Talqin siapa yang aminkan? Tahlil pun siapa yang datang? Bukan mereka. Mereka yang kita sokong menang belum tentu datang pun. Jadi jangan taksub sangat pada calon dan parti. Nilai juga agama, kepribadian, dan amanah bakal calon pilihan kita. Kena nilai itu semua, oke? Agama, kepribadian, dan amanah bakal calon pilihan kita. Oke, tidak payah jauh lah. Perdana Menteri yang sekarang, oke? Muhyiddin, oke? Perdana Menteri yang sekarang kita nampak jelas-jelas sejak macam ni ada wabak ni COVID-19, oke? Dia sebenarnya mungkin pemikiran orang lain tu ialah dia buat doa begitu, dia berdoa setiap kali, setiap masa, setiap malam dia berdoa begitu. Dia macam mungkin ada yang orang terpikir mungkin macam menunjuk ke apa, tapi sebenarnya kalau dipikir itulah salah satu sebenarnya sifat seorang pemimpin yang boleh dicontoh, boleh kita banggakan. Bila dia berdoa, bayangkan biarpun satu negeri satu orang yang ikut berdoa mengaminkan, dan bayangkan di Malaysia ini ada 14 negeri. Bayangkanlah 10 orang satu negeri kali 14. Itu sebagai satu negeri. Kalau satu kampung, benda itu sebenarnya bila dia berdoa untuk rakyat dia satu kesejahteraan untuk rakyat lah. Dia sangat penting. Itulah nilai agama, dia sangat penting lah. Itu yang paling penting. Tak boleh rasa rahmat dia itu atas doanya, oke? So selamat menghadapi pilihan raya negeri PRN. Renung-renungkanlah dan fikir-fikirkanlah, eratkan silaturahim. Oke, itu penghujung dia. Kalau ada yang tidak percaya, mungkin saya buat sejak apa semua, bolehlah tengok di sini, oke? Kadang-kadang dalam sedar tidak sedar kita kena pikir juga, dia walaupun kita pilih dia seorang YB, tapi tugas itu bukan senang, oke? Saya bukan mau sokong siapa yang menang siapa yang kalah. Ini saya tujukan untuk siapa yang jadi YB contohnya lah. Mungkin dia janji begitu, tapi dia tidak pernah janji pun jangka masanya. Contohnya, yalah ini kali saya tolong kamu buat jalan, besok siap. Dia tidak janji masanya. YB pun dia masih ada atasan dia, masih ada bos di atas. Satu masalah lagi, sudah jelas dari zaman dulu lagi yang saya ingat-ingat, masa PRU, tidak tahu PRU ke berapa. Oke. Itu duit sebenarnya ada, contohnya dari YB. Tapi mau tahu siapa yang ambil tu duit, kenapa tidak sampai di tempat yang kegunaan sebenarnya? Orang tengah, oke? Sudah bagus pengurusan, contohnya JKK kampung buat permohonan, pergi YB luluskan, lepas tu ambil kontrak. Tu duit sampai mana? Sampai tempat kontrak. Kalau tidak sampai tempat kontrak, sampai orang tengah yang mengurus tu kontrak. Tidak sampai tempat projek lah, projek tidak siap. Jadi sebenarnya dalam 100% tuh YB di situ sudah ada 80 ke 70 dia punya bantuan sumbangan dia luluskan, dia buat mungkin ada bantuan keuangan apa semua. Tapi selebihnya sebenarnya sampai ke bawahnya, yang pengurusan bawah orang tengah. Itu yang menyebabkan semua projek apa semua bantuan itu tidak selesai sebenarnya. So rakyat yang tidak tahu, tidak paham keadaan itu, dia akan komen, dia punya pikiran itu semua salah YB. Sebenarnya kita tidak boleh pikir begitulah. YB pun manusia juga, bukannya robot, oke? So saya tidak pilih siapa-siapa, tidak kisahlah pembangkang kah, bebas kah yang jadi YB.
Yang penting sebenarnya kerjasama. Yang paling penting kerjasama. Oke. Ini bukan mau ditujukan untuk YB, tapi untuk semua lah, untuk pemimpin di kampung ke daerah ke sebenarnya. So kalau ada kerjasama, kau pikirkan untuk kau punya rakyat sebenarnya. Iyalah, kalau kau ketua kampung, orang bawamu pun rakyat juga. Jadi itu sebenarnya kau yang memimpin di situ. Kalau yang mau bantu itu orang susah, lepas itu kau minta permohonan sana, kau lulus sudah. Lepas itu kau salah guna kuasa. Kelebihan tuh. Rakyat bukan hantam kau, bukan dicakap kau. YB yang jadi mangsa. So kena pikirlah, orang pun berpikir, YB pun berpikir, setiap kali permohonan buat begini ndak juga jadi orang maki dia, cakap inilah, cakap itulah. Dari situ kepercayaan dia mungkin sudah hilang. Nah, nanti yang orang atasan pun hilang kepercayaan sama dia. Sampai bila-bila pun satu kampung tuh ndak pernah maju. So kena renung-renungkan tuh, oke? Saya cakap nih bukan dasar saya memandai-mandai. Lalu saya ini pun bukannya ahli politik, saya orang kampung. Tapi saya rasa pas itu dari pengalaman tengok saja, baca dalam grup, macam mana dorang saling memuji, ini bagus, Pati ini bagus. Dia bagi siap dengan video, siap dengan kata-kata, membuktikan yang Pati itu bagus. Iyalah itu yang kita lihat, yang kita tidak lihat selalunya macam kawasan bandar atau tempat-tempat lain kita nampak. Sebab mungkin dia punya situ pengurusannya bagus, dia jumpa YB, lepas itu yang berjumpa dengan YB itu dia urus sampai jadi tuh kerja, kemajuan tuh jadi. Kalau tempat lain YB yang berurusan tuh duit tidak sampai di tempat yang diperlukan. Nah itu membedakan sebenarnya. Kalau YB oke, lepas itu ketua kampung atau pemimpin orang tengahnya apa semua, kontraktornya semua tidak bagus, sia-sia jalan duit, sia-sia jalan YB. Jadi orang lain pikir, ini YB punya masalah lah nih. Situ kena pikir betul-betul. So politiknya sebenarnya tidak salah kau berpolitik, berkimpin apa semua. Orang yang sama kau pilih apa semua. Atau kita sokong kuat-kuat. Tapi kena ubah lah, sama-sama ubah. Oke? Itu yang paling penting sebenarnya. Kalau kita harap YB saja, bukannya dia jadi YB, tugasnya membuat jalan raya, buat bantuan ini, bantuan itu duit bukannya dari pocket dia pun harap juga duit dari kerajaan. Itu kena pikirlah. Pas itu gara-gara perpecahan begitu, ada yang cakap lah bilang, dulu warisan pigang, tidak ada ketua kampung, apa semua. Itu ndak boleh kau kira, geng. Kau bilang tidak ada ketua kampung, di situ kerajaan itu belum kuku lagi, belum selesai dia punya tugas, sudah kamu begitu. Banyak sudah rakyat tidak suka. Sebab tempat lain dapat kesenangan, tempat lain tidak dapat. Bukannya kecil sabak nih. Itu kena pikirlah, kena pikir rasional. Macam manapun sejahat manapun pemimpin kita, yang penting kena ingat sendiri, biarpun dorang bagus, kita sudah pilih dorang, cukuplah, cukup mendoakan dorang. Mungkin ada rezeki Tuhan bagi, begitu kita minta ini dibagi, itu sebenarnya urusan Tuhan juga rezeki itu. Yang penting kena usaha. Nah itu yang paling penting lah, jangan lupa diri, itu yang paling penting. Siap sama juga kita tidak sokong, kita sokong dorang. Macam tadi yang saya cakap lah, yang dalam grup tuh, dia bilang kita masak nasi sendiri, beli barang belanja dapur sendiri. Sama satu lagi yang orang ungkit-ungkit pasal bantuan apa semua itu. Kalau yang bagi di kampung memang penting juga lah bantuan tuh, tidak boleh keluar-keluar apa semua. Tapi di situ sebenarnya menguji sejauh mana kita berpikir. Bukannya mentang-mentang ada YB itulah kita harap-harapkan bantuan. YB gunung siapa yang bantu? Penyakitnya kena pikirlah. Nah itu sebagai satu ujian untuk kita juga. Sedangkan di kampung di pedalaman pun ada bantuan pun oke juga. Itu kau kena pikirlah. Apa yang ada itu bersyukur, apa yang ada itu kena redo, kena sabar.
Kita tidak boleh kaitkan gara-gara itu kau ungkit ini ungkit itu semua rezeki dari Tuhan sebenarnya. Kau tidak boleh ungkit masalah orang gara-gara YB apa semua. Oke, bersyukurlah kita ada pemimpin, jangan macam negara lain ada pemimpin berperang sana perang sini. So politik tetap politik, tapi kita ini sebenarnya semuanya saudara. Oke, sebagai lambang persaudaraan, contohnya dari ahli-ahli politik sendiri pun kita boleh tengok itu sejauh mana dorang. Apapun kita tetap saudara. Ini sebagai contohnya lah. Tapi rakyat apa? Sokong ini, sokong itu, perang sana, perang mulut, perang apa semua. Masih bukan macam tempat lain. So kena bersyukurlah. Kita sudah merdeka apa semua, cukuplah kita dengan tugas kita macam mengundi, memilih. Kita yakin dia ini boleh bawa kemajuan apa semua. Yang sebenarnya memikul tanggung jawab itu satu kampung itu, pemimpin dalam kampung itu. Contohnya lah, kebanyakan kes-kes pembaikan jalan sudah di pohon, sudah lulus, tapi bukan di tempat yang tuh yang dibikin itu, duit tidak tahu pergi mana. Oke, ini bukan mau sindir siapa-siapa, tapi kebanyakan majority begitu. Tempat-tempat lain banyak yang saya dengar. Sebab begitulah tidak kemajuan dalam satu kampung tuh sebenarnya. Yang disalahkan siapa? YB yang disalahkan. Sebenarnya bukan YB 100% yang salah, orang tengah. Oke, kadang-kadang YB oke, ketua kampung oke, JKK oke. Pasti dia bayari kontrak ambil kesempatan. Itu siapa? Kontrak punya masalah lah, bukan YB punya masalah. So kena pikir begitu. Kalau politik tuh buat cara politik, tapi jangan samakan dengan isu semasa kehidupan harian kita. So kena pikir begitu sebenarnya. Kau tekan YB memanglah kalau 1 tahun, kita pun kalau 1 tahun siapa yang kita boleh buat. Satu orang mau urus ini, satu negeri itu bukannya kecil, luas guys. Kena pikir positif. So untuk nasihat diri saya sendiri, saya bercakap begini untuk minta maaf kepada semua veteran-veteran yang terlibat dengan politik, yang kuat dengan politik. Tapi ini untuk kesadaran diri kita masing-masing lah. Saya cakap begini, siapa yang ada tengok ini video, dengar apa yang saya cakap, paham, mudah-mudahan kita akan sama-sama sebagai contohnya menurut saya ada rezeki saya jadi ketua kampung contohnya. Jadi saya sadar juga, iyalah YB saya sudah tolong, jadi sekarang giliran saya mau tolong saya punya orang-orang kampung, begitu contohnya lah. Ini bukannya video untuk sindiran, tapi untuk kesadaran diri, muhasabah diri masing-masing lah. Apa hal pun bagi pemerintah sekarang, BN, oke, teruskan tahniah atas kemenangan Anda dan tahniah karena sudah jadi pemimpin. Jangan lupa tanggung jawab Anda, kami doakan yang terbaik untuk Anda. Oke, assalamualaikum.